Vit fara at syngja, eg og Jónhild bæði fara at syngja tveir sangir. Og vit hava fingið ein góðan mann at spæla undir hjá okkum. Vanliga hava vit ein heilan bólk, men tað er ikki fyri hjá teimum at vera við í kvøld. Og so tað verða vit bæði og Kristoffer, sum syngja í kvøld. Tann fyrsti sangurin, tað er Tá Jesusi eg lív mítt gav. Eg havi ofta hesi orðini at leggja afturat, eg haldi, eg geri tað eisini í kvøld, at fyri nøkrum árum síðan, tá hevði ein av bygdarmonnunum hjá mær, Sigfrid Johannesen, stóran føðingardag, skuldi halda hann í kjallaranum í missiónshúsinum. Og dagin fyri verði eg spurdur, um eg ikki kann syngja ein sang til hansara. Og tað vildi eg gjarna, men eg vildi eisini, at tað skuldi vera ein sangur, sum var til Sigfrid, ella Sigga, sum vit nevna. Men eg kundi ikki koma fram á, hvør tað skuldi vera. Og eg leggi meg at sova við hesum tonkunum. Og eg droymi, at eg syngi hendan sangin. Síggi meg syngja, standa har í missiónskjallaranum og syngja hendan sangin. Kendi hann væl, eg ongan sungið hann fyrr. Og fór so at leita eftir tekstinum, og tá eg so syngi, ella taki allan tekstin ígjøgnum, so síggi eg, hetta er akkurát vitnisburðurin hjá Sigga. Hvussu Jesus kom inn í hansara lív og broytti alt. Ja. Tá Jesusi eg lív mítt gav, mín synd var søkt í náðarhav, mín sál var frelst og hjarta fylt av fríði var. Fullkomna broyting lív mítt fekk, og eg sum fyrr í myrkri gekk, nú frøddist tí ei longur mína syndi bar. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Í heimsins dýrd og gloymi við, eg fann ei gleði ella frið í míni sál, eg visti, at mín synd var stór. Men Jesus broytti lívið mítt, tað gamla hvarv og alt er nýtt. Ja, alt umbroytti hann, tá ið eg til hann fór. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Sig, hvussu skal eg takka tær, tú tí við náði møtti mær, mítt hjarta við tær fegið bera lov og prís. Mítt lív tú altíð eiga má, og mína tíð her fótum á, til eina ferð eg komi í títt paradís. Og so syngja tey við, kom. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Halleluja, halleluja. Ja, øll mín synd var strikað út á Golgata. Næsti sangur, vit fara at syngja, er "Eg trúgvum vini fylgist við gjøgnum lívið". Og hetta er ein sangur, sum Petur Hans sang á løguni "Handan stjørnuhav", sum er August Samuelsen sangir, sum er týddur til føroyskt. Hendan hevur Ásbjørn Berthelsen týtt. Eg trúgvum vini fylgist við ígjøgnum lívið. Hann meir enn nakar elskar meg. Hann sannan frið og sæla gleði hevur givið. Hann er mín kæri frelsari. Eitt navn, sum ber av øllum øðrum nøvnum. Nei, eingin metast kann við hann. Tí takki eg og syngi lov um Jesu navnið. Tí einki annað frelsa kann. Hann fyrigevur hvørja synd og misgerð gloymir, og gevur særdum sálum grið. Tí fegnist eg, úr mínum munni songur floymir, í honum fann eg sannan frið. Eitt navn, sum ber av øllum øðrum nøvnum. Nei, eingin metast kann við hann. Tí takki eg og syngi lov um Jesu navnið. Tí einki annað frelsa kann. So kemur dagurin, tá eg skal Harran síggja, hann, sum mær gjørdi alt so væl. Við frelsta skaranum eg skal til staðin nýggja, har vit í ævir vera saman. Eitt navn, sum ber av øllum øðrum nøvnum. Nei, eingin metast kann við hann. Tí takki eg og syngi lov um Jesu navnið. Tí einki annað